Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla, berkat taufiknya kita dapat berada di dalam majlis ilmu yang pernah disebut oleh Nabi sebagai taman-taman syurga di atas muka bumi. Seperti biasa, kuliah duha kita terdiri dari dua sesi. Sesi yang pertama topik, dan yang kedua menjawab beberapa soalan para jamaah. Adapun topik kita pada pagi ini yaitu siapakah muflis hakiki? Siapakah muflis hakiki? Kita boleh lihat topik ini pada buku yang kelima, Ke Arah Memahami Al-Quran dan Al-Hadis, muka surat 67 hingga 75. Sebelum kita bahas panjang lebar tentang siapakah muflis hakiki, kita bacakan dulu dalil. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala Atadruna manil muflis? Qalu al-muflisu fina man la dirhama lahu wala mata'. Wa qala sallallahu alaihi wasallam innal muflisa min ummati man ya'ti yaumal qiyamah bi salatin wa siyamin wa zakatin wa ya'ti wa qad syatama hadza wa kadzafa hadza wa akala mala hadza wa safaka dama hadza wa daraba hadza wa yu'ti hadza min hasanatihi wa hadza min hasanatihi fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqdi ma alayhi ukhidha min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fin nar. Rawahu Muslim. Terjemahan hadis, terjemah harfiah. Dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa baginda telah berkata, baginda Rasul telah bersabda, tahukah kamu siapakah muflis? Para sahabat menjawab, muflis dari kalangan kami ialah adalah manusia yang tidak ada harta, tidak ada duit dan tidak ada harta. Muflis yang kita artikan dengan papa kedana
atau lebih tepat bankruptcy. Orang yang bankrupt adalah orang yang tidak ada duit dan tidak ada harta. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam komen, muflis dari kalangan umatku ialah orang yang datang pada hari kiamat dengan membawa salat, puasa, zakat. Tapi pada masa yang sama datang pula orang yang dia dulu pernah caci, yang dia dulu pernah tuduh. Datang pula orang yang dulu, orang yang pernah dia curi hartanya, makan hartanya. Datang pula orang yang dulu pernah dia bunuh. Datang pula pada masa yang sama orang yang pernah dia pukul. Maka Allah Subhanahu wa taala yang Maha Adil ambil pahala-pahala amal saleh orang tersebut. Salatnya, puasanya, zakatnya dan lain-lain. Agih-agihkan kepada orang yang dulu pernah dia zalimi. Satu demi satu. Dan andai kata habis sudah amal salehnya diagih-agihkan oleh Allah kepada orang yang pernah dulu di dunia dia zalimi, habis, dah tak ada lagi, maka dosa-dosa orang yang dia pernah zalimi dulu Allah transfer ke atas dirinya. Lalu dia pun dilempar dalam api neraka. Itu kata Nabi, makna muflis hakiki. Bankruptcy yang sebenar-benarnya. Papa kedana yang sebenar-benarnya. Itu baru terjemah harfiah. Apa dia terjemah maknawiyah? Atau pengajaran yang dapat kita ambil dari hadis tersebut. Sebelum kita sampai ke bahagian terjemah maknawiyah atau mengambil pengajaran daripadanya, bagus juga kita sebut sebagai muqaddimah. Hadirin dan hadirat, Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Nabi rahmat. Baginda diutus oleh Allah pembawa rahmat bagi seluruh alam. Bukan untuk manusia saja. Hatta binatang. Nabi larang kita menganiaya binatang. Nabi pernah sebut wanita masuk neraka gara-gara seekor kucing. Dikurungnya kucing tersebut, tidak diberi makan, tidak diberi minum. Lalu mati kelaparan dan kehausan. Tidak berlaku ihsan kepada binatang pun. Dilempar dalam api neraka. Apalagi bila kita tidak berbuat ihsan kepada sesama manusia. Lebih-lebih lagi terhadap sesama Muslim. Ini yang dimaksudkan Nabi Muhammad diutus sebagai pembawa rahmat bagi seluruh alam. Bukan hanya untuk manusia, tapi juga seluruh makhluk, termasuk binatang. Ditinjau dari sudut yang lain, Nabi Muhammad SAW adalah Nabi rahmat. Tidak ada satu pun perkara-perkara kebaikan yang boleh membawa ke syurga kecuali Nabi anjurkan, galakkan. Salat, puasa, zakat, haji, ihsan kepada kedua ibu bapa, sedekah, infak, tolong orang susah. Semua Nabi dah sebut. Silaturrahim.
dan tidak ada perkara-perkara yang boleh membawa ke neraka juga Nabi dah sebut dan larang semasa hidupnya lagi. Itu sebabnya buku seperti ini sangat mustahab ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Macam mana kita tidak tahu apa yang Allah Subhanahu wa taala suruh dan larang kecuali dengan belajar tafsir? Macam mana kita tidak tahu apa yang disuruh dan dilarang oleh Nabi? Belajar hadis. Maka muncullah buku ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Ilmu sangat mustahab. Lebih-lebih lagi ilmu yang bermanfaat untuk melayakkan kita masuk syurga, sebaliknya untuk melayakkan kita terhindar dari api neraka. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam telah memberi panduan agar kita bahagia dunia dan akhirat. Hanya saja kata para ulama, panduan-panduan yang bersifat keduniaan Nabi sebut secara am, global, ijmali. Tetapi panduan-panduan untuk kebahagiaan kita di akhirat, Nabi sebut secara detail dan terperinci. Salat, Nabi ajar bagaimana cara salat yang sempurna. Dalam sabdanya, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Itu ibadat. Haji, "Khuzu anni manasikakum." Ambil hanya daripadaku cara pelaksanaan ibadat hajimu dan umrahmu. Itu ibadat. Begitu juga puasa, zakat dan lain-lain. Tapi dalam hal mengatur dunia, Nabi hanya sebut secara umum saja. Bila berjual beli, jangan ada unsur riba, tipu menipu, bohong. Nabi sebut secara umum saja. Bila timbang menimbang, jangan curang. Nabi sebut secara umum saja. Itu sebabnya seorang ulama terkenal dari India, Syekh Waliullah Ad-Dahlawi, dalam kitabnya yang bernama Hujjatullahil Balighah, kata beliau membezakan antara doa masuk masjid dengan doa keluar masjid. Doa masuk masjid minta rahmat. Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Ya Allah, bukakanlah untukku segala pintu rahmatmu. Ketika akan keluar, kita minta pula Allahumma ftahli abwaab fadlik. Ya Allah, bukakanlah untukku segala pintu fadilatmu. Kata Syekh Waliullah Ad-Dahlawi, kita masuk masjid minta rahmat, karena rahmat dia lebih cenderung kepada nikmat akhirat, nikmat kerohanian, nikmat yang bersifat kejiwaan. Oleh sebab itu kita salat berjamaah di masjid atau di surau, buat tahiyatul masjid, i'tikaf. Semuanya ganjarannya di akhirat. Tetapi bila kita akan keluar karena kita ingin meneruskan kerja-kerja keduniaan, keluar dari masjid, balik ke rumah untuk makan, untuk jumpa isteri, untuk jumpa anak-anak, untuk bawa teksi, untuk pergi ke kedai runcit atau gerai, semuanya itu yang bersifat keduniaan. Allahu Akbar. Di situ perbezaan rahmat
dan fadilat. Rahmat lebih kepada nikmat yang bersifat keakhiratan, nikmat agama. Oleh sebab itu, kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam disebut oleh Allah dalam Al-Quranul Karim, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Kami tidak utus engkau, hai Muhammad, kecuali sebagai pembawa rahmat bagi seluruh alam. Surat Al-Anbiya ayat 107. Itu sebabnya dalam bab akidah, dalam bab ibadat, kita mesti jadikan Nabi Muhammad sebagai role model. Jangan reka-reka sendiri cara ibadat. Besar kemungkinan ibadat kita akan ditolak. Sebagaimana ancaman dari Nabi dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, "Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad." Siapa buat amalan tidak ikut cara kami, maka amalnya ditolak. Kita dah sebut selalu bab demikian. Syarat amal diterima boleh membawa kejayaan akhirat. Pelakunya mesti Muslim. Yang kedua mesti ikhlas lillahi ta'ala. Ibadat itu dia lakukan. Dan yang ketiga, ittiba'. Ia beribadat mesti ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu komen daripada Syekh Waliullah Ad-Dahlawi. Dahlawi itu nama negeri yang kita selalu dengar, New Delhi. Delhi. Lalu diarabkan menjadi Dahlawi. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah, sekarang kita mula melihat syarah al-hadis, terjemah maknawiyah. Secara singkat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awali dengan pertanyaan. Apa bunyi pertanyaan? Atadruna manil muflis? Tahukah kamu sekalian, hei para sahabat, siapa itu muflis? Siapa itu bankrupt? Kalau di Indonesia disebut bangkrut. Kita di sini bankrupt. Diambil dari English. Bangkrut diambil daripada bahasa Belanda. Karena Indonesia dijajah oleh Belanda. Dekat kepada bahasa Belanda. Bankrupt. Karena Malaysia dijajah oleh English. Papa ke dana. Nabi SAW apabila bertanya sesuatu, mesti menunjukkan perkara itu perkara penting. Sebagaimana pertanyaan Nabi kepada para sahabat, Atadruna mal ghibah? Tahukah kamu apa itu mengumpat? Sahabat tak tahu nak menjawab. Lalu Nabi jelaskan. Mengumpat itu ialah kau menceritakan keaiban seseorang kepada orang lain, yang bila dia dengar dia marah. Sebab kadang-kadang orang tak tahu makna mengumpat. Lalu dia gunakan istilah, kita tidak mengumpat ya. Kita hanya ingin menceritakan hal dia. Bila hal itu yang dikatakan keburukannya itu didengar oleh orang berkenaan, dia marah, itulah dia mengumpat. Nabi sebut dalam bentuk pertanyaan.
Sebab sungguh banyak manusia kadang-kadang tak tahu definisi mengumpat. Sebagaimana manusia juga tidak tahu makna sebenar daripada muflis. Lalu Nabi SAW tanya. Sebab ternyata jawaban sahabat dibantah oleh Nabi. Sebab sahabat hanya menjawab, Al-muflisu fina man laisa lahu dirhamun wala mata'. Muflis dari kalangan kami, orang yang tidak ada duit dan tidak ada harta. Sebab itu pemahaman para sahabat. Lalu dijawab oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, muflis yang hakiki, yang sebenar-benar muflis bukan itu. Itu sebabnya kata Nabi, al-muflisu fi ummati, innal muflisa min ummati. Muflis dari kalangan umatku. Orang yang apabila datang nanti pada hari kiamat, banyak membawa amal-amal saleh, salatnya, puasanya, zakatnya. Tapi dia curi duit orang. Dia pukul orang lain. Dia tuduh orang lain berzina. Dan lain-lain. Nah, ketika itu pada hari kiamat datang pula orang yang pernah dia aniaya, yang pernah dia pukul, yang pernah dia tuduh, yang pernah dia curi hartanya. Lalu Allah Subhanahu wa taala yang Maha Adil ambil amal-amal salehnya, salatnya, zakatnya, sedekahnya, diagih-agihkan oleh Allah kepada orang yang dulu pernah dia zalimi. Sehingga orang yang tadinya salatnya banyak, puasanya banyak, zakatnya banyak, haji umrah berkali-kali, habis semua amal salehnya. Karena Allah yang Maha Adil agih-agihkan. Dan andai kata semua amal salehnya sudah habis, walaupun dia dulu banyak salat, puasa, zakat, haji, umrah berkali-kali, tapi banyak pula orang yang dia aniaya ketika di dunia dulu. Lalu dibagi oleh Allah. Dan ternyata orang yang dianiaya masih ada lagi yang belum kebahagiaan. Sedangkan amal salehnya sudah habis dibagi-bagi oleh Allah. Lalu Allah yang Maha Adil ambil dosa orang yang dianiaya, umpamanya X, Y, Z. Masih 3 orang lagi yang belum dapat bahagian dari amal salehnya. Tidak dibagi, dah habis. Lalu dosa X, Y, Z. Allah Subhanahu wa taala transfer ke atasnya. Lalu atas dasar itu, dia yang sebenarnya layak masuk syurga, akhirnya dihumban ke dalam api neraka. Begitu hukuman Allah yang Maha Adil. Na'udzubillahi min dzalik. Mudah-mudahan kita tidak termasuk ke dalam golongan itu. Ini memberi isyarat muflis di dunia tidak begitu bahaya. Makan, minuman, pakaian, tempat tinggal tak begitu cantik, cukup-cukupan, rumah masih menyewa atau duduk di kawasan setinggan. Makan hanya sekali sehari, kais pagi, kais petang. Tapi dia tidak menganiaya orang lain.
insya-Allah hidupnya akan bahagia walaupun dia dikatakan muflis. Perniagaannya merudum sehingga dihukum muflis. Pasportnya ditarik, tidak boleh keluar negara. Itu muflis dunia. Itu masih lebih baik lagi berbanding muflis akhirat. Sebagaimana yang kita jelaskan tadi. Itu sebabnya bagus juga kita tahu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, az-zulmu salasa. Zalim itu ada 3. Zalim yang pertama, zalim yang Allah tidak akan ampun sama sekali, yaitu syirik. Sampai mati tak tobat dari perbuatan syirik. Semalam kita ada sebut tentang kesialan Rabu terakhir bulan Safar. Kononnya pada hari tersebut, semalam 27 Safar, adalah Rabu terakhir. Setiap tahun akan turun 320,000 bala bencana. Tanpa membawa apa-apa dalil di Quran dan Sunnah. Ingin terhindar, hendaklah buat salat hajat 6 rakaat. Hendaklah baca ini, baca ini, baca ini, baca ini. Keyakinan tersebut dalam ilmu akidah dipanggil dengan tiyarah. Dan kata Nabi, tiyarah itu, inna tiyarata syirkun, inna tiyarata syirkun, inna tiyarata syirkun. Tiyarah itu syirik. Termasuklah meyakini hari-hari tertentu, hari yang sial, bulan-bulan tertentu, bulan yang tidak elok. Ingin bangun bangunan, ingin kawin, jangan pada bulan-bulan itu tidak baik. Semuanya itu termasuk tiarah. Termasuk keyakinan tentang kenan. Anak akan cacat bila kita buat begini, begini, begini. Tiarah. Dan tiarah itu adalah syirik, kata Nabi. Ingat, gara-gara syirik, semua amal jadi hancur berdasarkan ayat 65 Az-Zumar. La in asyrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Bila kamu terlibat dengan syirik, hancur musnah seluruh amalan kamu. Ini dia muflis. Dan di akhirat kamu pasti akan rugi. Itu satu. Zalim yang pertama, zalim yang Allah tidak akan ampun, yaitu syirik. Bila dia mati dalam syirik, dia tak sempat tobat sebelum matinya. Sesuai dengan ayat 48 dari surat An-Nisa. Innallaha la yaghfiru an yushraka bih. Allah tidak akan ampun dosa syirik. Maknanya orang yang mati dalam syirik. Kecuali orang yang pernah buat syirik lalu dia tobat dengan tobat nasuha. Itu bab lain. Syirik yang kedua. Maaf, zalim yang kedua. Zalim yang Allah Subhanahu wa taala bersedia untuk memaafkannya jika Allah berkehendak. Yaitu dosa-dosa kepada Allah selain syirik. Dia minum arak, dia berjudi, dia membunuh, dan lain-lain. Walaupun sebelum mati dia tak sempat tobat, dosa-dosa tersebut masih lagi ada kemungkinan Allah maafkan jika Allah berkehendak. Sebagaimana sambungan ayat 48 tadi, innallaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah tidak akan ampun dosa syirik, dan Allah akan ampun dosa selain itu, selain syirik,
bagi orang-orang yang Allah kehendaki. Di situ ada dua zalim. Nah, yang ketiga, ini tidak kurang bahayanya berbanding zalim yang pertama, syirik. Tidak kurang bahayanya. Yaitu zalim yang Allah berlepas diri daripadanya. Allah tak mau campur. Yaitu zalim manusia terhadap manusia lain. Dia fitnah si fulan. Dia curi duit si fulan. Yaitu dosa manusia kepada manusia lain. Kita curi duit seseorang lalu kita minta ampun pada Allah. Allah kata, no, itu bukan kesalahanmu kepada aku. Itu kesalahanmu pada A, B, C, D. Duit A, B, C, D yang kamu ambil, kembalikanlah kepada A, B, C, D. Ini maknanya zalim yang ketiga. Zalim yang Allah berlepas diri, tak mau campur. Ini yang dimaksudkan dengan muflis tadi. Bayangkan nasib perasuah yang sudah terbukti kesalahannya. Lalu atas sebab-sebab tertentu dibebaskan. Bagaimana agaknya nasibnya nanti di akhirat? Karena terlalu ingin mengekalkan kedudukan, ingin mengekalkan kekayaan di dunia, sanggup buat begitu? Bayangkan, orang yang faham makna muflis hakiki ini, dia bersedia untuk jadi papa kedana di dunia. Seluruhnya hartanya akan diserahkan. Kalau terbukti ya, dia memang telah ambil. Walaupun dengan rasuah, dia bina masjid berpuluh-puluh masjid, itu kan kebaikan. Semuanya itu nanti akan diagihkan. Apalagi rasuah itu duit rakyat. Allahu Akbar. Itu sebabnya yang dengar ceramah ini nih, ini ceramah agama, bukan ceramah politik. Kebetulan punya anak, punya abang, punya uncle sebagai pemimpin yang andai kata punya sifat semacam itu, suruh dengar ini. Suruh dengar ini. Kalau kita benar-benar sayang mereka. Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kesimpulan yang dapat kita ambil daripada hadis di atas. Apa dia kesimpulan, Pak Ustaz? Ustaz ada sebut di sini 6 kesimpulannya. Ustaz sebut secara ringkas saja. Pertama sekali, menurut keyakinan kita, di akhirat nanti kita akan berhadapan dengan mahkamah ilahi. Mahkamah Allah. Yang hakimnya adalah Allah. Sesuai dengan firman Allah dalam surat At-Tin ayat 8. Alaisallahu bi ahkamil hakimin. Bukankah Allah itu hakim yang paling adil? Okey, mahkamah di dunia awak boleh ketepikan dengan berbagai cara. Okey, akhirnya lepas. Tapi Allah tak tahu ke apa yang kamu buat? Tunggu mahkamah ilahi di akhirat. Bimbang. Awak yang dulu kaya raya di atas muka bumi, punya rumah berbilion-bilion, harganya
punya kereta berpuluh-puluh. Okey? Tapi di akhirat bimbang, kamu akan jadi manusia yang muflis. Semua kebaikan yang kamu buat itu Allah agih-agihkan kepada orang lain. Yang kedua, kesimpulan yang dapat diambil daripada hadis, golongan yang merugi di akhirat nanti bukan hanya terdiri dari orang-orang yang tidak beramal saleh. Kan? Semua kita tahu amal saleh sangat berguna di akhirat nanti untuk melayakkan kita hidup bahagia dalam syurga. Penderitaan, kerugian di akhirat bukan saja karena tidak ada banyak amal saleh. Malah ada kemungkinan orang itu banyak buat amal saleh, dia juga akan rugi. Apabila semasa hidupnya di dunia banyak orang yang dia zalimi. Itu sebabnya para pemimpin, tak kiralah apa nama pemimpinnya, dalam memimpin kamu akan ditanya oleh Allah sesuai dengan sabda Nabi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyati. Tiap-tiap kamu adalah pemimpin dan tiap pemimpin pasti akan disoal siasat dan ditanya oleh Allah, sampai di mana kepimpinan, adil atau zalim. Tuh. Yang ketiga, amal saleh yang banyak di dunia tidak menjamin bahagia di akhirat. Jika ternyata kita suka menganiaya oleh orang lain, menganiaya orang lain, kebaikan yang kita buat Allah akan agih-agihkan kepada orang yang kita zalimi. Yang keempat, orang-orang yang dizalimi di dunia dulu diberi oleh Allah hak untuk menuntut kezaliman yang orang lakukan ke atasnya. Orang yang dicuri hartanya, orang yang dikeji, orang yang diumpat, orang yang dicaci, orang yang difitnah, semuanya itu ada hak untuk menuntut. Di mahkamah mana, Pak Ustaz? Mahkamah ilahi di akhirat. Dan Allah SWT yang maha adil akan urus itu semua. Orang yang banyak amal saleh tadi, tapi dia muflis, banyak menzalimi orang, akan Allah agih-agihkan kebaikannya kepada orang yang pernah dia zalimi. Karena Allah maha adil. Jika amal saleh seseorang sudah habis, diagih-agihkan oleh Allah, sedangkan yang dizalimi masih ada, akhirnya dosa-dosa orang yang dia zalimi itu Allah transfer, timpakan ke atasnya. Dia yang tadinya layak masuk syurga karena amal salehnya yang banyak, akhirnya dihumban oleh Allah ke dalam api neraka karena mesti tanggung dosa-dosa orang yang dulu di dunia pernah dia zalimi. Oleh sebab itu, bila kita dapat kedudukan, dapat kekayaan, kedudukan, keilmuan, kekayaan, sebenarnya itu adalah amanah, titipan Allah. Karena Allah tidak lihat sampai di mana awak yang ada ilmu, sampaikan ilmu awak kepada orang lain. Awak nampak syirik, bid'ah, awak diam saja, awak bermasalah. Ilmu itu adalah amanah. Begitu juga kekuasaan.
Jangan terlalu bangga dengan kekuasaan. Kekuasaan itu amanah. Sebagaimana Allah sebutkan tadi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyati. Tiap-tiap kamu pemimpin, setiap pemimpin pasti akan ditanya terhadap rakyat yang dia pimpin. Kamu punya harta, itu amanah Allah. Awak keluarkan zakat tak? Awak beri tak bantuan kepada saudara mara dan sesama muslim yang hidup susah? Amanah. Allah beri awak anak cucu, awak bimbing dan didik ke anak dan cucu awak agar jadi anak yang saleh dan salihah, cucu saleh dan salihah. Atau awak hanya ajar supaya mereka berjaya di dunia, tapi tidak diajar agar mereka berjaya di akhirat dan di alam barzakh? Amanah. Oleh sebab itu, ingat selalu kata-kata Umar ibn al-Khattab, hasibu qabla an tuhasabu. Hisab diri anda sebelum anda dihisab oleh Allah pada hari berhisab kelak pada hari kiamat. Hisab, koreksi diri. Adakan introspeksi sebelum mati, sebelum awak nanti dihisab pada hari akhirat. Jalannya tidak ada jalan yang lain. Kalau terlanjur pada masa-masa silam berbuat kesilapan kepada orang lain, segera minta maaf. Tobat nasuha. Ini satu lagi. Bila dosa kita kepada Allah, syarat tobat nasuha ada 3. Tinggalkan minum arak, tinggalkan serta-merta. Yang kedua, nadam, menyesal karena dulu terlalu ikut hawa nafsu. Yang ketiga, azam, bertekad, bercita-cita kuat untuk tidak ulang lagi pada masa hadapan. Itu bila minum arak, berzina, berjudi. Tetapi bila dosa kita ada kaitan dengan sama manusia, ada tambah satu lagi. Selain, sebagai contoh, mencuri. Tinggalkan mencuri. Yang kedua, menyesal karena dulu terlalu ikut hawa nafsu, ingin kaya cepat. Yang ketiga, azam tidak akan mencuri lagi. Cuma karena dosa itu kepada sesama manusia, ada harta orang lain yang kita ambil tanpa izin, kita perlu memenuhi syarat yang keempat, yaitu kembalikan harta yang kita curi itu kepada pemiliknya. Atau paling kurang minta maaf. Termasuklah rasuah. Duit sekian banyak kita ambil itu milik rakyat. Tak perlulah jumpa satu demi satu pada rakyat. Kembalikan saja kepada pemerintah. InsyaAllah selesai. Itu saja cara agar terhindar daripada muflis di akhirat. Kita berdoa. Sungguh bagus doa ini. Allahumma jannibna as-su'a wal fahsya waj'alna min ibadika salihin. Ya Allah, hindarkanlah kami daripada perbuatan yang buruk dan perbuatan-perbuatan yang keji, dan jadikanlah kami sebagai hamba-hambamu yang saleh. Amin ya rabbal alamin. Ini topik siapakah muflis yang hakiki. Mudah-mudahan